Ameɣlal d ameksa-inu, ur iyi-ttxuṣṣu kra. Yettak-iyi-d asteɛfu deg walmaten zegzawen. Ittawi-yi ɣer waman yersen. Yettarra-d afud i terwiḥt-iw, ittawi-yi deg iberdan n teɣdemt ɣef ddemma n yisem-is. Mi ara leḥḥuɣ di teɣza n tili n lmut, ur ttaggadeɣ ara ccer, axaṭer telliḍ yid-i. Lqwi-inek d uɛekkaz-ik d laman-iw, tettheggiḍ-iyi ṭṭabla zdat n yiɛdawen-iw. Tdehneḍ aqerruy-iw s zzit, taqbuct-iw tettfeggiḍ. S tidet, rrezg d ṛṛeḥma ad ddun yid-i ussan akk n tudert-iw. Yerna ad d-uɣaleɣ ɣer uxxam n Umeɣlal tudert-iw merra.